Haino hai tangsal horo achomsa hor chwlai bachamani bai khamwi thapla chakha khungsa tongthai nok. Patimung Sonamura Moheshpur amchaio paithago fire service ni adongrok phai hor batharmani bai yapha phaikha hor chwlai. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, Dipangshu Pal samungni bagwi kubun thaio thangjak tongmani koktwma, phiyaba bini khungnwi nogono rent tongmani koktwmabo sawi mankha. Aboni bisingo khoroksa nogo thangjak tei khoroksa hwnkhe bara nogono tongmani koktwma kasai phaikha. Phiyaba tangsal hor dibora achomsa hor chwlai bachamani bai Dipangshu Palni tongthaino khamwi thapla chakha. Patimung Sonamura Maheshpur amchaio. Abohai patimungno nukha hwnkhe no koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno tei Jatrapur thanani police rokno. Patimungni koktwma mankhe no patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok tei Jatrapur thanani police rok. Paithago fire service ni adongrok thangwi hor bwtharmani bai yaphao phaikha hor chwlai. Shri রঞ্জিত দেবনাথ। আপনি কি করেন? আমি সিডিপিও অফিসে ক্লারিক্যাল স্টাফ। আচ্ছা, আপনি কি এই বাড়িতে থাকেন? হ্যাঁ, ভাড়া থাকি। ভাড়াটিয়া থাকেন। আচ্ছা, আপনি রাত্র কটার সময় আগুন লাগছে? আনুমানিক 2:45টা হইব। 2:45টা? 2:30, 2:45টা। 2:30, 2:45টা। আচ্ছা, আচ্ছা। বাড়ির মালিক তো নাই নাকি? না। কই থাকে বাড়ির মালিক? কি নাম আর? দীপাংশু পাল। দীপঙ্কর পাল। দীপঙ্কর না, তার ভালো নাম দীপাংশু পাল। আচ্ছা, এই আগুনটা কি থেকে লাগছে মনে করেন? এটা তো ঠিক কইতে পারলাম না, আমরা ঘুমের থেকে উঠিয়া দেখি যে এই পেছন দিক থেকে। ফায়ার সার্ভিসের কর্মীরা আইছে? আইছে। অন্য কোনো লোকজন আইছে? আইছে। সবাই নিবেছে? সবাই তো আর জল তো আর কাছে নাই, মেইন নিবাইছে ফায়ার সার্ভিসের তারাই আইছে। প্রান্তোষ পাল। আগুন লাগার পরে লোকজন আইছিল? হ্যাঁ, অনেক লোক আইছে। আমরা এলাকাবাসী সবাই সহযোগিতা এবং যাত্রাপুর পিএস এর সহযোগিতা, অগ্নি নির্বাপকের সহযোগিতা, এটা এমনভাবে কার্যকলাপ করছে, এই কার্যকলাপে আমরা অনেক সন্তুষ্ট। Phiyaba bahai khe hor chwlai bachakha abono twiwi mungsa sawi manyakho amchaini lukurok. Patimungno kitingwi kisisa jorani bagwi nukjakha uphla kaphla. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang.